Lu ada di sini yuk? Emang apaan? Ini kan rumah Ayu. Oh, nginep. Wah, ini rumah Ayu. Rumah Ayu sama rumah Cing Lela. Encang yang ngapain datang kemari? Nani mana nih? Nani? Cang, ini rumah Ayu. Kagak ada Nani di sini. Nani kagak ada. Ya udah diam-diam sini ya. Ular keket, ngapain lu kesini? Ngapain gua tanya? Gua tahu lu ngeliatin gua ngusul mulu. Gue ngikutin lu, kagak salah. Aduh. Yang ada juga dia datang kemari ya yuk. Elah. Lu bagaimana sih pikiran lu? Emang nggak boleh gua kawin sama si Nani? Kalau gue masih demen sama lu, gue kagak tinggalin lu. Capek gue ngomong sama lu, gaok-gaokan mulu kayak di hutan. Emberan. Nah, kalau begitu gua setuju. Ngapain? Ayo.